Almost, not 2 weeks, almost. And watch out now. We have people link me, Singer. Weh dem now come up, brother? The party dem a book for mi, everything dem design and back up. This Friday, Young G dem party. I hit mi book for dem. Yuh hear bout that party deh, boy? Lady K call mi and seh, "Yo, yuh nah come?" Samantha call mi, "Yuh nah come a road?" But I seh, "If mi nuh book, mi nuh look." That is it, yo. My God, some people feel like fi come out inna a bumboclaat cold or something, or something normal, yuh know, my God. If it not, yuh hear that? If it nuh make no sense, brother, it nuh make no sense. Mi haffi tell dem, and a dat dem need fi know. Mi see how some a dem a shub shub, a bare cow. Mi see dem a cow mi down wid all some poster and something, yuh know. Bad man, follow mi thing right now. Yeah, man, if dem nah pick, mi a reason wid dem, dog, put likkle follow inna mi thing. Yeah. The energy nuh deh deh, so if a beg unu a beg, yuh hear that? See, if unu a put something inna di kitty, I want fi energy up. Know that. Till it buck. The right thing. Yuh just see run Celebrity TV. Yeah. Yeah, stay there. And mi run this inna, dog, and nobody run this inna mi. And nobody run this, and dem feel like a water run it, my God, yuh hear that? 'Cause dem feel like when yuh get up and yuh cheer fi dem thing and rate it, a whole heap of energy take out of yuh. I want to. Yeah, it's a team. Feel like. Yuh see mi? Celebrity TV is a whole team. I'm a whole team. Yuh haffi tell mi that, my God. Brother. Remember not just now, remember not just now, see, celeb a coming, oh my God, yuh hear that? That, mi a tell yuh. Yeah, man. The growth in your thing. And dem never give yuh this to earn it, dog. Yuh see mi? So mi mek some people put some respect pon mi name. If dem nuh give mi no deposit, mi nah show up. Yuh understand? Is it? Official business mi a run. Yeah, dog. Yeah, nice. Right now, if unu want do it fi end that, yeah, man, nuh fi pay mi, man. Yuh hear that, free thing done now, yuh know. Yuh hear that, 'cause anything up on the page right now, yuh know, up it up, yuh know. And a down it down here. Know that. Have life in it. Yuh haffi set standard, my brother. I want to, man. Right, this way thing come down. It's a business. I mean, I tell yuh, my God, dem woulda kill yuh wid it, wid dem thing, yuh know, dog. But mek yuh seh, yo, give mi something, give mi something towards the thing, mi free flow the thing fi yuh. Yeah. All yuh do, yuh nuh hear back from dem. Yes, check dem. But mi deh have enough of dem, man, yuh hear that? And I feel like unu a go shoot, shoot down dem whole heap of post deh pon mi and nah look. That, so mi got work, yuh know. Dem inside dem here. All right, people link mi every day. Celebrity TV. Mi nuh seh mi can't help somebody inna, dog, if yuh a China, brother. But listen, yuh haffi understand, it's a business mi a run. It's a business. If yuh send mi a flyer and seh yuh want mi dem dance a thing, yuh haffi know seh, yo, bro, mi a go post this fi yuh too. Yuh understand? Mi have bills to pay. Yuh haffi I know some of dem want to. Some of dem nuh want a story post, yuh know. Dem want main page post too. Like dem know main page come. About starting, yuh know seh yuh have some people, dem a hypocrite. Dem watch a story, but dem nah like it, brother. So mi have more people watch my story more than who dem on Instagram. Oh, that is it. I know yuh alone. I know yuh alone, yuh know. A thousand of people watch my story a day, so that's why mi just go story. But nuff a dem, dem just a kill mi post it from my original page. I see, so with my thing, my God, some people don't even know. Yeah. More people watch the story than even my bloodclaat thing deh. More than what dem from Insta. Yeah. Dem feel like yuh a go run dem more. But mi nuh give a fuck what people seh nuh do it. And this a mi frame of mind deh, my God. Yeah, man. Nuh give a nothing what yuh want seh, brother. Because at the end of the day, at the end of the day, if yuh try please dem, dem still a go have negative fi seh. So yuh haffi please yuhself. Your happiness has to come first, brother. That is it. Once yuh happy, then yuh can mek somebody else happy. Fuck everybody else. Yuh can't mek nobody else happy but yuhself inna di world. Know that. Inna real life. Nobody else. Dem coulda buy world bloodclaat give dem. Memba mi tell yuh this. Dem get up tomorrow morning and still want the world again. Dem want, dem a want. Know that. Hey, human, I tell yuh something, bro. Human being nuh trustable, brother. Dem ungrateful, brother. Yuh see? Yeah, man. Mi hear Cortez seh one thing, my youth. If yuh give somebody 99 thing and the one time yuh nuh give dem, seh pussy, yeah, yuh Dem time deh, dem want broke yuh neck, yuh nuh know. Yeah, dog, so mi realize. But yuh a deh, man. Brother, but some of the days when mi a work for ITV, do it. And mi a work at CVM TV, I do What A Gwaan, and mi gone, I do ITV. Every artist link mi, yo, give mi a strength, the biggest artist dem, mi can call dem name. Dem link mi. Call dem mi phone. Mi nuh know how dem get mi number. Dem time the BlackBerry days, I get mi pin. Yo, mi need a strength, mi need a interview. And yuh do it, dawg, and it's when dem buss and dem pon tour, not even a dubplate, not even a Nah, memba yuh. Nothing. Nah, yuh wicked dem, bredda. People just want yuh always help dem, but dem nuh want. That's why yuh see. That's why mi tell yuh, yuh see, energy is a thing yuh work off of. Yuh see, from a bwoy or a gyal come inna yuh thing, and yuh see seh di energy weh dem come inna yuh thing wid, it a change, it a reformulate. Yuh know wah yuh do? Yuh just kick dem off a yuh ship, man. Memba mi tell yuh dat. A waan play. Cause memba, yuh see your thing, memba did yuh start, a yuh build your thing, and never dem build it, yuh know, so at di end a di day, yuh know. Yuh kick dem off inna yuh, nah lose out, dem a lose, yuh know. Yuh hear dat? Dem never believe inna yuh thing. Yeah. That's why a while ago yuh hear mi seh big up Poppy. A while ago yuh hear mi a seh big up Poppy. Yuh see mi? Cause dawg, mi a tell yuh something, dawg. Nuff people nuh believe inna mi thing, yuh know, dawg. Yeah. But dem, dat mi a tell yuh something. Believe inna mi thing, yuh know. Dem won't go believe seh, yo. Yuh see mi? Some people, dem Poppy show out di thing, but when dem see seh it a work, dem run in and go. A dem time dem want join alliance wid man and dem thing deh, but mi deh fi nuff a dem too, man, yuh know. Bro, yuh haffi watch who a clap when time yuh know bloodclaat win. And look, and watch who a laugh when time. Yuh see mi, yuh haffi watch out, yuh know. Watch dem, yuh know. Mi hear di bwoy Ding Dong sing a song, seh, yo, watch dem. Watch dem. Mi a watch every pussy inna dance, cause guess what now? Yuh see, yuh nuh back against di wall, yuh know who real. Yuh know who real from who nuh real, man. A waan tell yuh, man, my God, man. Alright, mi a try show yuh something. Yuh know, mi tell a man seh, yuh see 2024, cause here wah gwaan. Yuh see friends or people yuh associate yuhself wid, dem deh pon yuh phone. Yuh see, moment yuh have a problem wid dem or dem have a problem wid yuh and yuh find out seh energy nuh connect, just tek weh yuhself. Just tek weh yuhself fi a minute. And yuh will see real bloodclaat person behind di bumboclaat mask. Memba mi tell yuh dat. Dem cyaan hold dem composure. Yeah, man. Look, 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 look wah mi have. Look yah. One chance, mi a give some people. One, man. One chance. Yeah. Dem nah get a second or a two. Yuh see, because one time usually do dat something deh, yuh know. Oh. Mi give yuh a chance again and give yuh a chance again and give yuh a chance again. But right now, bad man, a waan pay a one thing mi know inna life, father, father. Yuh see mi? No matter how much chance yuh give dem, bro, if dem nah go change, bredda. Yeah, some people. So yuh see all a likkle thing deh weh yuh want seh to mi father a fully code. Mi haffi just do di right thing, cause if mi never do di right thing, dawg, right now mi thing woulda flop out, yuh know. Yeah, watch out now. Yuh haffi know wah best fi yuh too, yuh know, bro. And yuh haffi do di right thing, yuh know. Yuh cyaan trick yuhself and yuh cyaan lie to yuhself, yuh know. Lie to yuhself, dawg. Alright, mi a tell yuh something, my father. Mi a tell yuh dis inna real life. Yuh see weh some man nuh understand? Yuh see, personal feelings, it different from a outside feeling. Okay, big up, yeah. Yuh see mi? Cause watch yuh style, yuh know. Yuh see, when two somebody get together, yuh see mi? It connect in such a way wherein, memba, yuh know, one a dem can be a friend. Alright, so for instance, di two person weh connect deh now, yuh see mi? A man and woman, and di man a yuh friend, yuh see mi? And him get connect wid di woman so good. Yuh understand? Memba, yuh see, pillow talk different from friend talk, yuh know, my God. Yeah, dawg. So yuh see when yuh can tek weh yuhself from out a equation, cause here wah gwaan. If yuh seh something bad bout, if yuh seh something and di woman nuh like it, just know a problem. If yuh seh something and di man nuh like it, just know a problem. And di two a dem a free yuh. Two a dem a look, look wah mi do. Listen to mi. See di moral weh yuh a talk bout? Jealousy a di biggest thing. Yuh see, a dat mi waan tell yuh, my God. A dat mi waan tell yuh. Jealousy is a thing. I'm gonna tell yuh something too. Yuh see, we as star, we born with a super gift, bredda. But woman naturally just love we and rate we and give we everything. And yuh see some bwoy weh haffi do everything inna di world. But woman see dem and dem see dem. Yuh see when dem seh we have life, so I wouldn't call it easy. But dem see we have privilege, seh we and dem nuh have it, dem a go bad mind wid dat, and dem a do it. Daddy, a just style, yuh know, a your style and my style, yuh know, everybody style different, yuh know. But some man fi understand seh, yo, my thing just different from your own. Yuh cyaan match up to my thing, yuh see mi? Cause how mi do my thing, yuh nah go do your thing. Do you and you, mi and mi. What yuh can do, mi can do. Mi can do it. Yuh can do. So a man haffi understand. So that's why mi seh, man, dawg, mi have di biggest celebrity friend, di biggest star dem inna di world. And guess what? I never yet come into a bad mind none a dem, because end a di day, God bless everybody different. Yuh see mi, dawg? And yuh see, oh, God bless yuh, him nuh bless mi. Yuh see mi? All mi know seh God love wi all a wi, and him give wi all a wi a gift, bredda. And yuh haffi know your gift and know di power God give yuh. And use it to di best of your ability. Man, yuh know. Yeah. So yuh see when yuh get yuh power and yuh run, bredda, yuh haffi know what fi do wid it, bredda. 'Cause people go try fi stop yuh, all kind a people go try fi hold yuh down and hold yuh down. Yuh haffi just hold yuh focus and know what yuh a do. Bumboclaat. Yuh a bawl seh yuh cold. Mi a tell yuh seh mi hot right now. Jamaica. Bredda, nah lie, mi a tek some a da bloodclaat Jamaican weather deh right now. Yeah, sweat, boy, mi just wash off mi face a while ago and mi start sweat. Di sun nah shine still, yuh know, but di rain a fall, yuh know. Rain a fall, yeah. Likkle drizzling, it a dew from morning. See, when yuh cold, yuh fuck, dawg. Nah lie, mi need peace a yard. Yuh know, mi nah come a Jamaica till we a next month, dawg. So, want fi yuh peace a life yuh a live, man, my God, man, I want fi yuh. Matter of fact, mi a go run go, mi a go America back before mi go a Jamaica, so yuh know seh di tour nuh end yet, dawg. Def, I want, yes, yuh haffi drop it inna my God. Bredda, hear my story, man. Yuh see when mi deh a foreign, mi like fi independent and move. Yuh see when promoter or people haffi come pick yuh up and come get yuh and carry yuh get food, hungry dat kill yuh. Time again. Can tell yuh something, man, a whole heap a style inna it, man. Yuh hear dat? Know dat. At di end a di day, yuh haffi have yuh own, no matter which way, no matter weh yuh deh, my God. Yuh haffi have yuh own, yuh own right. Like, yuh move. Yeah, like, yuh can move pon yuh own. Yeah, that, I tell yuh something, man, if yuh depend pon people, a whole heap a style inna it, my God. Yuh hear dat? I don't believe dat joke. I really stop. Yeah, dawg, mi like yuh move when mi want, do anything mi want. 'Cause it's di moment yuh haffi wait pon somebody, dawg, fuck yuh reach up. Yeah, man. Yeah, dawg. So mi a seh still, pon a big man level, di whole thing weh wi do, 'cause a bare people a send mi some clippings wid di tea time thing. Mi nuh watch it, yuh know. But people a send it to mi and a seh, yo, 406. Yeah, a seh, yo, Celebrity, Celebrity, yuh know what yuh do deh? A wah? Mi nuh see dem have Big Kiss and pon yuh channel and then dem a seh a fake thing. A wah? Clout, man, my God, man. Inna real life, man, as dem seh a clout inna mi body, yuh know. Dat just clout, man. Mi a seh, a just true mi nuh have no time and mi been, mi deh inna di US. Mi never get to knock yuh and seh, wah gwaan? But to be honest with yuh, to do it. Yeah, mi tell yuh something. Mi know yuh pick up dat long time, yuh know. My father, mi a tell yuh something, yuh see. Yuh see when mi see yuh ask mi question if it serious, 'cause mi see yuh look pon she, look pon mi, and look pon di GC time, yuh see mi? Yeah. And yuh see seh mi nuh color coordinated, yuh know. Yeah. Mi out a da color, yeah, yuh know. But yuh remember mi ask yuh, mi seh, yes, big man thing. That's why. That's why yuh do everything weh yuh do, just see if it real. And mi seh to yuh, seh, do it. She seh, woman, no? And yuh laugh and seh, dawg, yuh see how yuh start dat interview, yeah, boy, it's yuh. But yuh see dat to mi. Mi glad yuh remember, my God. See dat alone. Yuh see dat alone a show yuh seh, a never mi da beat it. Yuh see mi? Yeah. Yuh can't see she and her people dem, she and her people dem come coordinated. Yuh see mi? And mi alone, 'cause a yellow mi inna and dem inna red. Red and black. Yeah. Fuck yuh gwaan, yuh know. Fuck yuh gwaan. Fuck yuh. Yeah, but do it. It coulda work, yuh know dat. Because controversy. Yo, mi a tell yuh something. It coulda, watch yuh now, watch yuh now, my God. It coulda work. But it never did fi work. Yuh hear dat? 'Cause dem, yeah, true, true. Dem nuh clean. Yeah. Dem nuh clean, dem nuh real. Yuh know dat. But as yuh seh, yuh know best and yuh know how yuh things set, brother, and yuh know what yuh have to do. I want pay, man, and mi da give dem numbers in here. See right now, number drop off fire, mi now. I want pay. Di two a unu a star, brother, inna real life. So, yuh know, fi just do what yuh have to do fi mek dis shit here. Yuh understand? Because sometimes, yeah, watch yuh now, man, my God, man. Watch yuh now, yuh know my thing and a talking thing inna fully code, yuh know, yuh hear dat? See. Yuh know, yuh know di code. Yuh know. Just laugh di joke when yuh fuck, yuh know dat. Yeah, yeah, go. Boy, dawg. Man, man, yeah. Man, man, about five gyal inna 60 seconds. Eh? Yeah, history create inna Jamaica. So yuh mad out about five tiger, mi know yuh do it, yeah, man. Yeah, mi a tell yuh something, man. Yeah, mi a tell yuh something. Yuh see yuh, don't believe, don't disbelieve when mi tell yuh seh yuh know fi read di room good, yuh hear? That's why yuh go off a everything weh yuh do. Yes, everything weh yuh do, a di room yuh a read, 'cause yuh a seh, eh, Yuh inna yellow, yuh inna red, dat man inna red. Something nuh look right. Right, brother. Mi a genius inna dis ting, yuh know, dog. Yuh see mi? Yuh a nuh fool, youth. Yuh a nuh fool. No, dat. Mi know, mi study body language. Mi come like a immigration, yuh know. Mi can know if yuh nervous, yuh know. Mi know everything, yuh know, dog. Dat, yeah. Yuh know fi read di room, man, my God, man. Yeah, dog. Mi can seh one ting and mi can know di whole 100, dog, I know. So mi just, yeah, man, I, man. As weh yuh seh, mi seh one ting and mi know seh dat a code, and mi seh, alright, wi nah, yuh know, wi nah overdo it, 'cause wi see di situation, but end a di day, dis ting have to go on. Dis ting have to go on. It have to go on. It have to go on. But dem fuck up, man, so from dem fuck up, mi just tek on miself, yuh know. Yeah. Yeah. Mi just do it next. Fuck up, from dem fuck up, whatever di people dem a get on di block seh, wi know dem fuck up, and wi never tell dem seh dem fuck up. Dem just know dem fuck up by demself. Yeah, man, dem know, man.